Di sini kita mau buat neon slime atau stabilo slime. So ya, langsung aja kita mulai. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah pertama, botol yang berisi air. Terus kalian siapkan 2 gom. Setelah itu lem, aku pakai lem Astro. Terus ada lagi mana tadi ya, kok kelihatannya jatuh loh. Bahan yang kalian butuhkan setelah itu pewarna neon. Kalian bisa beli di toko-toko buku pewarna neon ya. Langsung ada bahan-bahannya, ini wadah sama pengaduk, wadah dan spatula. Langsung kita mulai, let's get started. Di wadah kalian tuangkan lem cukupnya. Aku mau pakai sedikit aja. Tapi setelah itu diemin sampai bubblenya sedikit hilang. Lalu kita beranjak ke air. Di dalam air kalian tuangin gom. Ntar aku buka dulu, ntar baru aku kasih tahu. Ntar ya. Di dalam air kalian tuangkan 2 gom. Sampai botol gomnya nggak ada isinya. So kalau udah kalian kocok. So ya, di lem sudah nggak begitu ada bubble-nya. Tapi aku mau kasih air sedikit. Lagi bentar. Sorry, nunggu lama, aku kasih air setengah botol gom. Terus dikocok begini. Terus udah kan keluar bubble-nya lagi gitu. Jadi nggak apa-apa. Masukkan pewarna neon. Dan warna neonnya dari warna apa aja. Kalian bisa pakai warna apa aja deh pokoknya. Mau pakai segini. Terus kocok sampai rata, sampai warna berubah jadi neon ya. Terus dikocok sampai rata banget. Kalau kalian ngerasa kurang neon, tambahkan. Aku ngerasa kurang dan sebenarnya ini belum rata. Nah, sorry kalau di kamera tuh dia kelihatannya nggak kuning, tapi di sini udah kelihatan kuning banget. Tapi aku mau tambahkan kisaran segini. Aku tambahin dikit banget, dikit aja, nggak banget. Soalnya kalau ada air bubble-nya itu banyak banget, sejuta air bubble. Belum kuning banget ya, belum itu ya. Aku mau tambahkan warna neonnya lagi. Pokoknya ditambah-tambahin sampai warnanya kuning banget. Ini tadi aku lupa nggak kasih flash, jadi kalau nggak dikasih flash kan warnanya biasa gitu aja. Ini aku kasih flash, jadi ini tuh udah kuning banget, stabilo banget. So dan dia udah nggak ada bintik-bintiknya lagi. Aku mau tambahkan slime activator. 1 tutup botol dulu. Ntar kalau kurang kan bisa nambah. Kocok sampai rata. Wow, wah bagus banget ya. Bentar ya, aku mau kocok dulu. Jadi tapi dia warnanya bagus kan, kayak hijau gitu kalau di kamera, tapi dia masih lengket gitu. Dan aku mau tambahkan sun activator ya, aku nggak mau kasih baby oil. So ya, aku mau kasih tambahin sun activator sampai nggak lengket dulu ya. Bye. Dan sudah jadi.
bagus banget loh jadinya. Wow, dan dia lumayan jelly karena aku kasih air tadi, beberapa air gitu. Tapi ntar aku mau bikin ini lumayan agak sedikit keras gitu, dan aku mau tambahkan ada rahasianya sih, tapi biar nggak kelas aku ada rahasia. Tapi kalau kalian mau tahu rahasianya, nunggu followers Instagram aku sampai lebih dari 200. So ya, oke, ini sudah jadi. Oke, ini sudah jadi. So, thanks for watching. Don't forget to like, subscribe, comment. Bye-bye.